Hello guys, welcome to chapter 5 punya lecture ataupun this week punya lecture. So, hari ni kita akan tengok 3 subtopik which is 5.2, 5.3 and 5.5. So, 5.2 pasal induced EMF, 5.3 pasal self-inductance and then 5.5 pasal mutual inductance. So, last week kita sudah belajar pasal magnetic flux which is kamu belajar definition. So, definition is just the formula lah. So, phi kecil sama dengan B vector dot A vector, di mana B is just the magnetic field punya vector and then A is just the surface area punya vector lah, which is always perpendicular to the plane. Okay, and then kalau kita mau cari magnitude dia, kita just guna lah definition of dot product punya magnitude, which is just BA cos theta, and theta ialah angle between B and A, vector B dan A lah. Okay, and then kita try macam mana mau guna tu equation. Okay, kita try dari guna example 1 until 4 dari KML lecture notes, dan saya rasa semua orang dapat jawab. Saya sudah bincang di kelas, so kamu sepatutnya sudah buat tutorial question 1 dengan tutorial question 2. Okay, so dalam ni sebab yang kita belajar last week is just contoh lah, kamu punya angle tu dia bagi between the plane and magnetic field ataupun surface area, dia bagi 30 degree dia cakap. So, do we take this angle? No, because this is not the angle between between A dengan B. So, you have to draw another angle. You have to find the vector A. Where is it located? So it's always 90 degrees with the plane. So the angle between A dengan B is just this one. So you have to minus 90 degree minus with the 30 degree. Okay, and then you'll get the real angle. This is the real angle. Okay, Miss just recap. And then we use the magnetic flux linkage equation. So magnetic flux linkage punya equation is just phi besar sama dengan n phi kecil, in which n is just number of turns and then phi ialah magnetic flux for one turn. Okay, ini just turns lah. Itu je untuk yang last week lah. Ada juga Miss masuk 5.2 briefly untuk Faraday's, in which Miss akan explain lebih lah. I mean, enggak juga lah, it depends on kelas kamu lah, which class you came from. Okay, for the learning outcomes for this lecture ialah 5.2, which is apa kita panggil tadi? Induced EMF, was it? Induced EMF. There are 3 for this lecture only. So explain induced EMF using Faraday's experiment, and then state and use Faraday's law, state and use Lenz's law. Dia bilang, okay, so apa guna Lenz's law ni? We use it to determine the direction of induced current. Saya warna. Okay, ini sepatutnya. Sorry. So, determine the direction of induced current. And then, untuk 5.3, which is just self-inductance, we only define lah. Miss akan explain a bit, explain how it works, macam mana dia boleh jadi macam tu, kenapa kita boleh generate kita punya own current. Okay, so self-inductance ni basically kamu generate EMF untuk sebab kamu tidak mau berubah. Tu solenoid tidak mau berubah current dia, so dia buat dia punya current sendiri supaya itulah, supaya dia tidak berubah lah. Apa? Dan itulah EMF tu ialah kamu punya hasil. No. L tu ialah kamu punya hasil. Dapat nanti Miss kasih tunjuk. And then terus masuk 5.5, because 5.4 ialah pasal energy stored in inductor. 5.4 ialah energy stored in inductor, in which kita belajar di tutorial. So kita panggil yang solenoid yang boleh buat EMF dia sendiri, yang ada guna L, which is self inductance. Kita panggil dia inductor lah, benda tu kita panggil tu benda.
So ini kita belajar di tutorial. Ini yang paling last untuk this chapter 5 ialah mutual inductance. So define dia lah. Sorry ya, misalnya highlight, sebenarnya highlight define. Kita highlight semua. Okay. So that's why kita tak belajar 5.4 yet, because Miss mau ajarnya di tutorial. But it should be simple because the equation je. Okay, let's move on. Masuk terus 5.2. So we should be able to explain induced EMF. Explain induced EMF by using Faraday's experiment. So just perlu explain apa eksperimen dia. For H12 saya sudah explain dekat kelas. So saya sebab saya mau save time dalam lecture ni, so saya tidak akan explain lagi dekat lecture ni. But saya akan buat TLDR lepas saya bagi tahu task untuk each class. So besok kita just buat worksheet and then bincang example. Okay. So untuk Faraday lah juga. F8 pula saya sudah assign untuk buat video pasal explanation. Jadi saya mau semua orang dan individu akan submit di assignment punya submission dekat Google Classroom yang lama sudah public sudah. Dan dia due ni Tuesday 4 PM on Google Classroom. Okay? Jangan hantar Miss personally ya. Kecuali kalau ada problem, then bolehlah terima. Okay, itu untuk Faraday lah. So, no. TLDR dia ialah si Faraday bilang bila ada change in flux, ada change in ada induced EMF. Kita boleh induce EMF. Ting, and then current pun induce. Ting. Okay. So, apa maksudnya change in flux? Okay, Miss just explain briefly lah. Sementara ada masa lagi. Kalau lah kamu ada banyak peluru. Sini B kamu kan. Okay. Lepas tu. Okay. Kamu ada banyak B, magnetic field ni. Okay. Lepas tu tiba-tiba. Jap. Kamu ada satu area kecil ni, cardboard ni. So, kamu kasih dekat ni cardboard dekat kita punya magnetic field. Let's say dari bawah magnet lah. Ujung N. Terus kamu kasih dekat dia. And then, bila kamu dekat, ini satu. Ini yang kedua ialah dia punya tu dekat sudah. Dia lalu. Sorry. Undo. Okay. Dia lalu, ada magnetic field yang lalu kamu punya cardboard ni. Okay. Lepas tu, yang ketiga tu. Okay. Yang first case ni pun ada change in magnetic flux. So, ada induced current kah? Kenapa dia berubah? Sebab sini zero. B kita zero. Bila B kita zero, automatic kita punya magnetic flux pun be zero. Sini B kita ada increase. So, automatically kita punya magnetic flux pun increase. Okay? So, bila dia increase, macam si Faraday bilang, dia cakap ada E-induce. Sebab dia sambung ni benda ni, dia sambung bukan cardboard lah. Kita sambung dengan galvanometer dan ini bukan cardboard. Kita sheet, metal sheet. So, dia dapat nampak ada deflection. And then bila ada deflection, maksudnya adalah current induce. Adalah EMF induce. Tapi sekejap je deflection dia. Mr. Explain sudah. So, yang ketiga tu bila dia tarik balik dia punya dia punya metal sheet ni. Away from that magnetic field. So, bila away dari kita punya magnetic field, maksudnya B kita decrease, kita ada flux decrease juga. Sebab ini kan proportional to B. So, apa jadi? Ada induce juga. Induce EMF juga. Okay? Itu je untuk this experiment. Secara TLDR-nya lah. Miss rasa Miss over-explain tapi tak apalah. Yang penting, besok Miss mau tengok balik. Kamu orang faham kan tak?
Okay, so masuk pada learning outcomes yang kedua, which is state Faraday's law. Sebab kamu kena hafal je, so ini sangat ini C1, C2 lah punya level. Maksudnya kamu boleh rujuk nota sebab ini keluar UPS 2. Okay, so dia cakap apa si Faraday bilang, the induced EMF produced in a coil is directly proportional to the rate of change of magnetic flux linkage. Okay, so kalau kita kasih transcribe dia pergi symbolic, dia cakap E is directly proportional, bukan E, epsilon is directly proportional, maksudnya simbol infinity yang tidak lengkap, to the rate of change of magnetic flux. So rate of change ni maksudnya something over dt, dan magnetic flux linkage ialah, is it the phi kecil or phi besar? Obviously it's the phi besar lah, sebab magnetic flux linkage ini in 5.1 yang kita belajar minggu lepas lah. So demo secara ringkasnya ialah EMF is proportional to d phi besar over dt. Ataupun kalau kamu mau tulis dia dalam dalam in terms of phi kecil, in which in 5.1 juga phi besar sama dengan n phi kecil, then kamu just kamu just kasih expand dia n phi kecil over dt. Tapi n ni berubah juga kah over time? No. Sebab kalau kamu tengok, contohlah ini bukan metal sheet, ini metal square. Coil square coil, bukan circular coil. Dia ada 10 turn. Over time, dia tak akan tambah 1 turn kan? Dia tak akan, N dia masih 10, N dia masih 10, N dia masih 10. So, kita akan cakap yang N tu constant. Bila N tu constant, then kita boleh bawa keluar lah. So, kita boleh tulis dia pergi jadi macam ni. EMF is proportional to N d phi kecil over dt. So, dua-dua benda ni kamu kena tahu lah. Kamu kena pandai explain lah. Okay, tapi kita use this one lah buat the explanation rate of change of magnetic flux linkage kan. Okay, lepas kamu sudah tahu apa statement dia, then kita boleh guna equation dia. So, ini equation dia. D phi besar, take note D phi besar. Okay. EMF sama dengan negatif d phi besar over dt. Di mana epsilon ni is just EMF lah, obviously. Then phi besar is magnetic flux linkage. Apa SI unitnya? Ini SI unitnya V. Ataupun nanti kau tengok Weber per second. Dapatlah saya tunjuk teruslah. Magnetic flux linkage, apa SI unitnya? Kita tahu ini sama dengan N phi kecil. So N phi kecil is just Weber lah. Weber. Ataupun Tesla per meter lah. Tesla meter square. Ya kah? Betul kah? Macam Tesla meter square, sorry. Bukan per meter square. And then T is just time lah. In which SI unit dia ialah second. So, macam mana boleh dapat ni? We just gabung the knowledge that d phi over d phi ni dia punya is Weber. Then dt is apa ni namanya? Second. So, SI unit dia Weber per second. Ting ting. Okay. So, what value is this? In physics, kita selalu kena identify whether it's a scalar or vector. So, disebabkan kita punya magnetic flux is a scalar quantity, automatically, EMF is a scalar quantity. And then, apa lagi? Dia, ada lagi kah? Oh, itulah, SI unit dia itulah. SI unit dia V ataupun Weber per second. Okay, sama aja, interchangeable. Okay, and yang selalu pelajar confuse ialah ini boleh masuk chapter 3. Tiba-tiba kamu masih masuk ke chapter 3. No, sebab chapter 3 punya EMF ialah
V plus IR kecil. Kan? So, kamu nak pandai bezakan lah. Jangan pula kamu guna ini di dalam chapter 5. Itu pun salah juga. No, tak boleh. Okay? So, take note, ini untuk chapter 5 sahaja. Okay? Mari kita try guna pula dia punya equation. So, mari kita pula. This is the example from KML punya notes. So, the magnetic flux, dia bagi tahu magnetic flux. Sorry, tulisan dia besar. Magnetic flux passing through a single turn of a coil. So, let's wakilkan dulu. So, magnetic flux is just phi lah. Phi kecil. Passing through a single turn of a coil is increased quickly, dia bilang. Increase quickly but steadily at rate of something macam tu. So, automatically, kamu akan fikir ni phi kan? Phi kecil. Tapi sebenarnya, no, tidak. Sebab dia punya SI unit ialah Weber per second. Weber per second maksudnya Weber d phi kecil over dt. So, ini ialah kita punya EMF. Okay? If the coil have 500 turns, calculate the magnitude of the induced EMF in the coil. So, dia sudah bagi N. Sebab asal turn through N. So, macam mana buat ni? Well, firstly, kamu kena tahu dulu lah. E untuk satu turn ialah d phi kecil over dt, betul? In which kita sudah kena bagi value. Which is 5.0. Sorry, negative sign jangan lupa. Kena ada tu wajib. Wajib ada negative sign. Wajib. Dan dia cap increase quickly kan. Bila dia increase quickly, then positif lah kamu punya sign ni. Maksud saya, nanti kamu tengok. So, negative 5. Let me readjust. Okay. Tepa. Because this is a bit of a topic jugalah. Kami sudah bincang as a unit kan. So, dia sudah bagi, ni tidak negatif kan depan sini. So, Miss akan letak terus. Exponent negative 2, Weber per second negative 1. Ini untuk 1 turn. Kalau 500 turns, then kamu kena guna negative N d phi kecil over dt. In which, kita sudah ada value negative d phi dt over dt ni kan. Which is just, inilah value dia. Kan? So, just masukkan lah maksudnya. Negative 500. Sorry. Kalau mau lagi jelas, Miss kasih keluar ni. Negative d phi over dt. And then ni just value ni. So, N is 500. And then sini is 5.0 exponent negative 2. Kamu akan dapat 25 volts. Okay? So, mungkin akan ada yang soalan yang lain daripada ni, bentuk macam ni. And then you will ask, final answer kena include ni kah? And jawapan dia, Miss akan cakap, iya. Even dalam substitution pun, kamu sudah declare kan ni equation. Kamu sudah declare. Ni. Declare. And then kamu substitute. Susah mau tunjuk. Tapi, kamu mau substitute value pun, kamu kena ada negative sign ni. So, iya. Jawapan dia, iya. Including di substitution. Di substitution maksudnya masa kamu mau guna ni equation dan saya mau kasih masuk value, ya kamu perlu tu negative sign. Okay? Because itu markah. Even the final answer pun, actually final answer doesn't matter. Ada negatif ke positif. Tapi kalau saya mau bingung dan kalau mau selamat, sentiasa ikut negatif lah. Okay? So, mari kita move on. Pergi state Lenz's law. Okay? Lenz's law dia cakap, the induced current will flow in a direction such that the magnetic field produced by the induced current will always oppose the changing magnetic flux that produced the induced current. Okay, dia berbelit-belit dan dia benda paling membingungkan yang saya pernah belajar di dunia ni. Tapi tiap apa, kita akan cuba. Okay, so maksudnya,
Kalau kita ada kan induced current dari mana? Kalau kita ada change in magnetic flux, betul? Okay. Change in magnetic flux akan ada induced current. Ini sebab si Faraday yang bilang. Okay. Lepas tu, kalau kita punya berubah, actually, jap. Macam mana mau cakap apa? Oh my. Ni dari tadi lagi saya bingung macam mana mau explain. Tapi dia basically, kalau kita punya okay, dia ada induced current kan. Induced current tu boleh, okay, kita tengok dari ni lah. Kalau magnetic flux dia increase, then kalau contoh change in magnetic flux dia banyak kan, kita punya induced current pun banyak kan. Tapi benda ni, solenoid ni, dia tidak suka benda macam tu. So dia akan cuba tidak mau meningkatkan dia punya current tu. So apa solution dia? Cuba buat supaya I tidak tingkat. Okay. Let's see on the other side kan. Other side, kalau kita punya magnetic flux decrease, then kita punya induced current decrease, then dia tidak suka juga. Dia tidak suka. Kenapa dia tidak suka? Sebab ada perubahan pada diri dia. So, si Lenz mau cakap yang solenoid ni sangat tidak suka perubahan. Sampaikan dia akan macam cakap apa? Dia akan buat diri okay, in a way jugalah. Okay, dia akan buat diri dia sendiri sengsara lah. Macam tu lah. Susah gila mau kasih analogi dah. Tapi yang penting, kalau kamu punya decrease, induced current kamu decrease, dia tidak suka. So apa dia buat? Dia cuba buat supaya I meningkat lah. Okay? Dia susah mau explain. Dia ibarat benda yang paling, dia ibarat macam ni. Okay, kamu ada bank kan, kamu ada bank account. Tiba-tiba originally RM50. Okay, terus tiba-tiba kamu dapat RM100 bila kamu cek besok. Satu lagi RM50. Apa perasaan kamu? Memanglah gembira. Tapi dari mana nih duit plus RM50 datang kan? Terus kamu tidak suka. So, kamu pergi call bank. Lepas tu, untuk kasih stabilize balik kan. Saya tahu, kalau saya pun saya mau tu RM50 tu. Tapi tidak boleh. Tidak boleh. Kau curi dari duit orang salah transfer tu. Okay. Tiba-tiba tolak RM50. Sorry. Tiba-tiba kosong sepatutnya sini. Okay, kosong. RM kosong. Tolak RM50. Marah lah kan. Tidak suka. Kamu tidak suka, tidak ada duit. So, call bank untuk tambah. Kalau ini kau call bank untuk stabilize balik. Tolak lah. Kan? Okay? So, bila dia menambah, kamu tolak. Bila dia mengurang, kamu tambah. Kan? Dia terbalik. Okay? So, ini Miss ada include ni flowchart untuk tentukan apa saya mau guna ni. Direction B macam mana saya mau tentukan. Okay? Ini flowchart dia lah. First, ini original magnetic flux. Okay. Kalau dia meningkat, apa jadi? Kamu tidak suka dia meningkat. So, bukan. Untuk solenoid, sebab dia tidak suka meningkat. So, dia cuba buat dia punya B tu opposite direction supaya dia boleh tolak tu benda dari meningkat further. Okay, nanti Miss tunjuk example dekat bawah. Okay, kalau dia tidak berubah, kamu punya magnetic flux, then kamu tidak induced current, induced magnetic field lah. Tidak induced current kan, tidak perubahan. Kalau ada perubahan je, kalau RM50 jadi bank kamu, memang RM50 besok hari dan seterusnya memang apa kamu mau buat? Kamu mau call bank kah? Tidak call bank kan? Tidak call bank. So tidak apa-apa lah. Tidak benda lah yang akan berubah. Tapi kalau dia kurang, kamu akan mau dia bertambah balik. Okay?
So, macam mana mau direction, lepas kamu lepas kamu tentukan direction B, sorry. Satu tu, kamu tentukan dulu, tidak pemadam, bodoh. Kamu tentukan dulu magnetic flux, increase ke decrease. And then yang kedua, kamu, apa sudah tu tadi? Miss sudah conteng panjang-panjang juga tadi, tapi Miss dia ingat sudah. Okay. And then kamu tentukan okay. Current increase ke decrease rasanya. Jap. Tepa. Miss tunjuk example lah terus. Supaya kamu dapat tahu terus. Okay. So, ini ada kamu punya flowchart. Ini example lah. Dia bukan example 6 pun dalam nota kamu. Tapi mari kita baca soalan dulu. The solenoid in figure something is moved at a constant velocity towards a fixed bar magnet. So, kita punya yang bergerak. Kita punya solenoid. Using Lenz's law, determine the direction of induced current through the resistor. Dia mau tahu I pergi mana bila dia lalu sini. Kita punya resistor ni. So, first, kamu tentukan dulu bila dia gerak towards ni kita punya magnet bar, kan magnetic flux kan the number of field lines yang go through a certain area kan. So, kalau saya lukis magnetic field lines untuk ni benda ni, okay, dia ada banyak kan. So, makin dia dekat dengan dia punya bar magnet ni, makin bertambah kita punya B, kita punya number of field lines. So, maksudnya magnetic flux kita increase. Okay, so kita akan cakap magnetic flux solenoid experiences an increase in magnetic flux when it is brought towards the bar magnet bar. Okay, macam yang Miss cakap lah, bila dia pergi dekat sini, bila kita punya solenoid dekat sini, terus kan ada banyak yang line sini ni kan, jadi banyak lah dia rasa dekat area sini ni banyak lines dia rasa, so magnetic flux dia increase bukan decrease. Okay, lepas kamu sudah tahu magnetic flux increase ke decrease, then kamu guna Faraday's law. Jadi, dari Faraday's law, current is induced due to change in magnetic flux. Okay, tulis complete sentence kalau mau explain ni. Okay. And then, so, bila di increase, kan saya sudah cakap, dia tidak mau banyak betul kan, dia tidak mau banyak betul magnetic flux dekat diri dia. So, dia akan cuba tolak. Jadi, bila kita mau buat benda ni tolak dengan each other, is kalau dia sama dia punya polar side ni. Okay? Mana tu? Okay. Ni kan N kan? Ni kan N. So, sini hujung, kalau kita tengok ni bar magnet dekat dengan diri dia, kita akan letak sini N juga. Okay? Sebab kita tengok dia dekat dia, sebab dia sudah berubah. Kau faham tak? Dia berubah sebab dia ada increase in magnetic flux. Jadi dia tak suka bila dia increase. So, dia cuba tolak dia balik. Okay? So, from Lenz's law pula, sebab dia tak suka tu benda tu, the direction of current opposes the change. The right end, sebab sebelah kanan kan, sini right, sini left kan. The right end of the solenoid must form north pole
to oppose incoming north pole of the magnet. Incoming north pole of the magnet. Okay, sebab dia tak suka dia meningkat kan. So, dia cuba mengurangkan dia punya magnetic flux tu dengan merepelkan dia. Okay, so that's why they form sini north pole. Okay, so macam mana saya mau tentukan current yang lalu sini pergi kanan ke kiri? Well, kamu kena guna right hand grip rule. Okay, ini in chapter mana rasanya? Chapter 4. Chapter 4 untuk 4.2. Maksudnya 4.2. So, using right hand grip rule, macam mana kamu mau tentukan tu? Current dia pergi kanan ke kiri? Well, kalau right hand grip rule kan end kita sebelah sini kan. So, kita punya thumb ialah sebelah kanan. And then kita punya fingers yang curl ni ialah arah kita punya baru punya jari miss. Eye kita. So, eye dia pergi sini, eye dia pergi sini, eye dia pergi sini, eye di sini. So, kalau miss mau lukis, eye dia pergi sini, eye dia pergi bawah. Semua eye dia pergi bawah. Then, kalau kita ikut jarak dia, ting, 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 dia pergi bawah. Then, dia pergi sebelah kanan. So, the direction of current yang lalu kita punya resistor ni, sebab dia tanya tu kan, ialah to the right. The direction of induced current, jangan lupa induce sebab ni current ni dari disebabkan perubahan flux, okay, magnetic flux. So that's why they induce, kita panggil. The direction of induced current through the resistor is to the right. Okay, so ada 4 point lah basically. Okay, nanti kamu cuba lah, nanti miss bagi worksheet yang kalau dia tarik pula dia punya ni. Okay, let's move on pergi 5.3. So, define self-inductance. So, self-inductance ni maksud dia ialah the production of EMF in a coil due to the change of current in the coil itself. Okay, so kalau kita jadi dia simbol, then EMF produce disebabkan oleh kita bagi arah macam ni, sebab ini yang menyebabkan. Kita bagi arah dia pergi kiri sebab ini benda yang akan menyebabkan EMF produce. So, due to the change on current, DI, kan? In the coil itself, by the way. So, macam mana dia mau ni? Macam mana dia buat EMF tu? Kamu kena relate dengan previous chapters lah. So, kita ada satu solenoid, kan? Dia sambung dengan rheostat, switch dengan kita punya power supply ni. And positif dekat panjang, negatif dekat pendek. So, I kita pergi macam ni lah. Sorry, bukan macam tu. Dia pergi bawah. Wow. Okay. So, kalau kita biarkan ni benda ni berpasang, kita set resistor kita. Ini resistor boleh laras, perintang boleh laras, ataupun rheostat lah. Kita panggil rheostat lah. So, rheostat kan boleh adjust value of resistance kamu letak. So, let's say initially kan dia 10 ohm. Okay. Then, dia adalah benda yang berubah. Dia just solenoid yang biasa. Tapi, kita kasih tukar dia. R pergi 5 ohm. Okay. R dia decrease. Bila R decrease, apa jadi? Apa jadi dengan ni solenoid? Well, current dia pun decrease. Current dia increase lah. Kenapa? Why? Sebab kita tengok Ohm's law. Ini dari chapter 3. V is equals to IR. So, I is inversely proportional to 1/R. So, if R decrease, then I kita increase. Okay? So, kalau kita tengok definition of self-inductance, dia cakap
EMF is produced due to in the coil due to the change in the current in the coil itself. So, ada EMF kah produce? Ada EMF produce. Okay? Due to kita punya current ni berubah dari I biasa pergi I increase. So, bila ini jadi macam tu, then EMF adalah kita akan buat EMF. Itu betul dia mau cakap tu. So, although Miss mau explain ni untuk macam mana dia equation dia terhasil, Miss rasa dia agak dia tidak necessary betul sebab kamu perlu define je pun, kamu tak perlu explain pun apa jadi dalam tu benda. Tapi ini secara ringkas lah. Okay, let's say in the second case kamu kasih increase dia punya apa jadi then? Dari dari Ohm's law, kalau kalau R increase then I decrease kan. So I dari original pergi I yang decrease akan ada induce EMF juga. Bukan induce EMF. Yalah, induce EMF jugalah. Boleh dicakap begitu. That's why dia cakap self-induction. Sebab diri dia sendiri akan dia suka bila I dia increase atau decrease. Ini macam yang case yang tadi lah, si Lenz's law. Dia suka I dia increase atau decrease. So dia akan buat current baru supaya current tu stabilize. Itu yang saya mau explain tu untuk bahagian yang current increase dengan decrease ni sebenarnya. Sebab okay, kalau kita tengok sini, ini I kita. Ini I original kita, I yang merah ni. So, bila kita decrease kita punya R, I kita increase. Right? So, bila I kita increase, dia tak suka. Tak suka. So, apa dia buat? Dia buat EMF dia sendiri. Macam mana dia buat EMF dia sendiri? Kalau dia tidak magnetic field kan? Tapi, in chapter 4, kalau ada current yang lalu dekat solenoid, dia akan ada B dia sendiri. So, sebab dia punya I increase, then dia mau kasih decrease tu I lah. I dia opposite direction. So, kalau I kita pergi sebelah kiri, I kita sebelah kiri, I ni I induce lah, I induce. Sebab merah ni I supply. So, dia tak suka increase in kan. So, I induce kita akan pergi sebelah kiri. Sebab dia tak mau same direction. Sebab kita punya increase. So, kalau kita mau guna right hand rule kita. Okay, saya lukis sini ya. Lepas tu ini. Kita tutut, pusing di atas. Semua kita punya I naik ke atas. So, guna right hand grip rule kita. So, kalau kita mau jari kita curl pergi atas, then kamu punya ibu jari kena pergi sebelah kiri. So, sebelah sini ialah north. Sebelah sini ialah south. Saya rasa salah nih yang dekat nota camel nih. Bukan, saya rasa memang pun salah. Sebab sepatutnya, kalau I increase, then kamu punya induced EMF is in the opposite direction of the current I. So, dia mau cakap yang pink ni, I know, sebab dia I induce kan, saya cakap sini. Dia actually EMF lah juga, EMF induce lah juga. So, I guess dari segi terms tu, Miss macam masih terkapai-kapai juga. So, yang penting kamu faham yang the fact yang macam mana saya mau tentukan mana satu north dengan mana satu south. Kamu tentukan dulu apa jadi, and then baru tentukan apa dia mau buat lepas dia tu apa dia jadi. Contoh, sebab I dia naik, then kita mau I naik. Jadi kita mau I kita kurang, so kita punya direction of I opposite. I induce ataupun EMF induce is opposite. Dia mau kasih tahu begitu, dia mau bagi tahu macam tu saja. Sebab dia ada kaitan dengan Faraday dengan juga ni, Lenz. Dia cakap, kalau tengok nota, according to the Faraday's law, since the magnetic flux changes, an EMF has to be induced in the solenoid itself. In accordance to Lenz's law, the induced EMF opposes the change of flux. And this is called self-induction. Okay? So,
Ini by the way dia masih guna ni. So Miss dia akan ajar dia punya equation sini. Tapi basically L is equal to, dia punya equation by the way, L is equals to negative EMF over DI over DT. Okay, kenapa dia macam tu? Kalau kita kalau kita susun dia, EMF is proportional to DI over DT. Susah lah mau explain kalau macam tu. Tepa-tepa. Dia memang macam ni lah equation dia. Saya mau bagi tahu kalau current. Sebab negative sign ni actually maksudnya dia opposite direction. So, it's very difficult to explain this in details. So, saya just akan menyuruh kamu menerima hakikat. Sebab kalau kamu mau tengok dia punya derivation, ada aja di sini. Okay. Itulah. So, let's look at bila current decrease. So, dia sama logik juga. Bila current decrease tu, pilih pen lain. Okay. Current decrease. Kenapa? Sebab R kita increase. R increase, current decrease. Bila current decrease, dia suka. So, kalau kita lukis balik arah original current kita dari power supply, dia semua pergi kanan, kan? So, bila I dia decrease, obviously dia tak suka benda tu. Dia tak suka benda tu berlaku. Dia tak suka bila current dia decrease. Dia akan cuba naikkan amount current yang banyak lah. So, I induce kita akan same direction dengan supply kita. So, bila dia same direction, then kalau kita guna dia right hand grip rule kita, dan Miss lukis balik sini, semua kita punya current pergi bawah macam ni. Sebab, Miss ikut arah ni lah kan. Cik. Lepas tu dia jalan sini, jalan sini, memang pergi bawah lah. So, kita punya direction of current ni ialah macam ni kan. Miss lukis dulu 4 jari tu. Okay, direction of current dia pergi bawah sini. Tu right hand kan. So, ibu jari kita pergi sebelah kanan. Then north kita ialah sebelah kanan lah. Sini N, ni south kita. Okay. Itu jatuh untuk self-inductance dari segi explanation lah. Okay. So, kalau mau recap balik, kamu tengok je lah. Reverse balik lah. Kalau tak faham, tanya Miss je lah. Ini yang paling last untuk this lecture. Syukur. Which is define mutual inductance. Oh, ini lain lagi pula dia punya cerita. Okay. Kalau tadi itu diri dia sendiri yang rasa pengurangan current ataupun penambahan current. Yang ni pula, bila dia ada dua solenoid next to each other, dan yang satu kurang current tu yang satu terasa. Macam tu. Satu terasa jadi dia buat EMF. Dia ada EMF sebabkan tu. Okay. Cepat, mari kita baca dia punya definition. Process of producing an induced current, induced EMF in one coil due to the change of current in another coil. So, cara explanation dia, let's say, ni pun kamu boleh nampak di nota ni. Tapi mana sudah tu? Okay. So, kamu put a coil coaxially. Not gonna lie, Miss tak faham tu coaxially. Tapi I'll just assume dorang next to each other in the same apa ni nama dia? Same axis. I think it's same axis. So, macam ni kan axis kamu. Okay, lepas tu dia cakap coil 1, ni coil 1 is connected to a source of EMF, battery. So, ini ada battery, so dia ada current dia sendiri. Lepas tu, coil 2 pula dia ada connect dengan galvanometer, G kita. Okay, sini dia ada current. So, positif pergi sini, I, dia pergi atas sini, I, and then kalau tengok lukisan pusing-pusing tu, dia naik ke atas. I kita semua naik ke atas. Then turun bawa sebelah sini. Itu I kita. Lepas tu, dia cakap, when current starts to flow in coil 1, magnetic flux will begin to build up inside the coil. Okay? Sebab, kenapa dia ada magnetic flux? Ini kamu kena tengok balik chapter 4. Chapter 4, B ada kalau current goes through. Current goes, bukan increase lah. Oh my god, saya lupa ada pemadam. B akan ada bila current goes through a solenoid.
So, current goes to a solenoid and then B ada. So, dia akan experience a change in magnetic flux lah. Because B dia dari kosong, bila dia contoh lah ada switch lah. Contoh dia tidak sambung current. Bila dia tidak sambung current, B kita kosong. Switch is not on. Lah, let's say. Tidak switch pun sini. Terus, bila switch is on, then B kita increase. Ada change in magnetic flux, leading to change in magnetic flux. So, bila ada magnetic flux, ni flux ni yang terbuat ni, dia akan lalu kita punya coil kedua juga. And then, kalau current I pertama dari coil pertama ni berubah over time, let's say lah, kenapa dia tak sambung resistor terus? Senang mau explain. Okay, ada switch, lepas tu ada, okay, in another life, dia punya macam ni. Positif, negatif, and then resistor. Begitu sambungan dia. Let's say, dia sambung macam tu lah. So, bukan resistor, ada rheostat. Okay. Terus kita kasih ubah dia punya current. Bila dia berubah current dia, jadi B di sini, bukan B, flux di sini akan berubah lah kan, over time. So, bila ada change in flux, kita tengok balik si Faraday, apa dia bilang? Faraday bilang, d phi over dt akan ada EMF. So, dia akan ada EMF induced lah. Tapi EMF induced tu dekat sebelah coil kedua ni. Ya, betul lah? Ya, betul. The production of coil 2 is caused by the change in the current in the neighboring coil. Okay. So, kenapa tiada EMF di sini? Actually, Miss pun bengong. Dah start pening-pening sudah kenapa dia Kenapa dia tak berubah sana juga I guess dia mau cakap yang, saya rasa dia akan sama lah EMF yang tepa. Kita akan fokus dekat coil 2 je lah. So, kalau mau tengok equation dia pun, I2 sama dengan negatif M12 DI 1 over dt. Sebab current satu yang berubah over time. So, dia akan ada induced EMF. So, ini ratio kita panggil M12 lah. Macam tu lah. Okay. Itu je untuk this lecture. Syukur. Saya tu lah mau tengok anda ni. Tapi besok kita buat worksheet ya lah. I mean for H12 memang lah. For F8, rasanya Miss akan bagi worksheet yang sama kali. Anyway, recap. So, apa kita belajar ni hari, guys? Induced EMF guna Faraday. Kan? Ini homework kamu kan? And worksheet. Lepas tu, state and use Faraday's law. Apa Faraday's law punya equation dan apa dia cakap? Basically, it's just apa yang berkaitan. EMF is proportional to the change in magnetic flux linkage over dt. Okay? Sorry, dia terang. State and use Lenz's law. So, Miss ajar yang kalau dia punya magnetic flux increase, dia tak suka bila dia increase. So, dia mau cuba kasih decrease. So, dia akan opposite direction dengan dia punya north pole tu. Opposite. Dia akan opposite direction dengan dia punya pole. Kalau sini N, sebelah sini pula N. Sebelah kiri yang N. Okay. Lepas tu, decrease lah dia punya normal balik. Tapi kalau dia decrease dia punya flux, then dia tak suka. Dia mau kasih naik balik. So, dia akan kasih sama direction supaya flux dia increase balik. Right. Okay. Tepa, ini nanti kita buat di worksheet. Then define self-inductance. Di mana Miss sudah explain pasal apa jadi. Define. And then mutual inductance. Itu je. Thank you for listening. Bye guys. Sorry alamat. Bye.